Spasiteľu Bogu, mori ľudí nemokrými nogami nastavavšemo i faraona so всевоинством potopavšemo, tomu jedinomu poim, jako proslavisia silою kреста Tvojego, Hriste, utvrdi moje pomišljenje, Bože peti slaviti spasiteljno je Tvoje voznesenije. Uslišah slog sili kresta, jako raj odverzesja im, i vozopih slava sile Tvoje, Gospodi. Utrenjo još te opijem Ti, Gospodi, spasini, Ti si Bog naš, razvebo Tebe i nogu ne vemi. Obidem ja bezna grob neki Tvis, a vozopih Tebe, človekoljubco, i spasem ja desnica Tvoja, Gospodi. Pešti ognjene i pesnoslovci, spasi otroki, blagoslove Bog, Otec naših. Hvalim, blagoslovim, poklonjajem se Gospodevi, ojušte prevoznosjašte vo vsja veki. Iz Otca preštevek roždenago Sina i Boga, i v poslednja leta oploštenago od Deve i Matere, sveštenici pojte, ljudje prevoznosite vo vsja veki. Veličaj duše moja, vozneša Gostja, od zemlji na nebo Hrista жизнодавца. Tja pače uma i slovese Mater Božio, v leto bezletna gone izrečeno ročojo, verni jedino mudreno